Kani kadai ka story, Jong kishijur kibayai temen sembah, kabenta kabahan riu. Haba usinnya mulapoi hayeng, nang thia nang dem shu, usuyo ba kata kadur babhab riu, kapau klek shiklek ha kajumwa jumperkat jong Kum la syai kesngi, usinnya wer biang nyela kishipai, ban yadai bebrat biang, sya kata kajuk kajaka. Ba uyo ya kita kitei babhab riu. Hei sertok, ong ya kipar lok jongpi, ban ya dek bem radbiang minta kesini. Laong kun sim usinya. Haoi tu kenrat la jubab usertok. Haba kilapoi, ha kata kaklau. Usinya ulakwa ban dek no sya kata kawa. Da kajing temu ban yo ibiang ya kita kitei babhab riu. Pi barok. Dang ya be berat hang nimo ngan sawan shpang laong usinya ali sertok wan bat nga barok kila jubab haoi tu kendrat syai kendrat pimod banlej nakali usertok sertok ngamod banlej pejbiang ya kita kitei babhabriu tip kidang wan sajan ni bat bangin budin artat yaki bantip ba kisah syai sertak ubabirya ulaong ade kumlam ta kadrat pilaring jadu ne sertak menit ngam nang yo thia barok simit kadur jong katau kathei babhabriu kawan pau klek shiklek ha kajingwat jing perkhat jonga laong ukendrat usinya toto kendrat laong usertok dan bakmo bangin yo ya kendo shibin kalaja hang ta kasngiru kadai kasngi kabasyet ba kalau kunaru kalakwa sumbha bat kalawer ya lingsiar yang nilai sumno sya ketu kajuk kawa hooj kenpi laong kalingsiar ngaru ngasngau kwa sumbha namar bakasyet palat kebeneng tiya ketang nilai no laong kalakuna tu ap shipangmo ngan ne chim jan chua manga laong kalingsiar oi tu la jubab kalakuna sawan kloi ho kumba ar minit ai kalingsiar kalawan lakuna yang nialek no laong kalingsiar yano kenpi ngaru ngala ap ipi na du mene tibara armut kilayalek bansum pa dang yat lenti usinnya ulaong ya usertak sertak ladang ayo ya itu ithei bhabriute en longbet imahade jonga bat ha kata kapor ngan sepenong kajing khawai kabahe bha laong kunsim usinnya donbok kata kendrat bapinyo ya ita ithei babhabriu kum ba pithmu laong usertak haba usinya bat usertok kilaya poi ha kata kajaka kila pet su nakham paji yaki sertok pet bha itai iwe ikham bhabriu palat ideiru ibanga itanat bat iya hipau ha kajingwet jimperkhat jonga menemen haoj kendrat la jubab usertok iya hab ha banlong imahade jongpi lakuna phila dap ne lakali kalingsiar hooj ngaladap la jubab kalakuna tiyang nialek no namar ba ime jonga ipawan kloyanga laong kalingsiar hooj kabyang hi la jubab kalakuna usertak ulaong kendrat pet kilayadap bat kilamut banlek no ya ngin ya buat aden jongki tang bangin tip ya kajaka sa jongki laong kunsim usinya ya kadai ka story on dang petang biang kublaya pibaro kilong skap bat nong pet